May isa gundaway manan iti makiadda kada kayo ay ito nakabsat. Kiti tultuloy tayo akaliyen dagiti kinapudno nga adda nga nailanad iti libro iti aramid. Iti daytoy gundaway ket kitaan tayo no kasatno nga na impanguluan dagiti umuna nga pangpangulo iti iglesia ijay Jerusalem. Ken no anya iti napasama kadakwada. Ket iti daytoy nga gundaway ay ito nga kakabsat. Ragsaken mi iti makiadal kada kayo ken makiadda kayo kada kami. Tablo iti kasta kitaan tayo no anya dagiti banbanag nga nangted iti banlegi iti panangasaba iti umunang iglesia. At timanan ti kadok ni Pastor Gaspar, Pastor, naimbagngal daw mo ket iti Dios iti makitaken ka ken iti panagkiadal tayo iti nasantuan a kasuratan. Well, Pastor. Ket kablawang kayo manen ayaten nga gagayem ken kakabsat sa pelokma nga daytoy nga programa ket mangted manen ken mangi ted manen ti pamindisyon ti tumunggal maysa kada tayo. Yan tultuloy tayo nga rod ket dawaten tayo nga iti panagadal tayo ket daytoy iti mangted talged kada tayo tintay panagururay ken ni Apo Jesus. Sagbay tayo agtuloy ay ito nakabsat kidawon kayo nga agdumog tayo tamikipagkararag kayo kada kami agkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami na ilangitan. Huwan yan nga nagimbag ka kada kami. Kininikan na kami ti gundaway nga agadal manen kada kiti sasaw. Makisaw ka man kada kami baban ti Espiritu Santo. Kada kiti maadal mi makaited nan anay apan nagipagnamiken ka. Taday ti dawat mi itinagan po may Jesus. Amen. Pastor, iti daytoy agundaway ket adalan tayo iti kapitulo 6, 7, 8 iti libro iti aramid. Kuno kitaan da daytoy Pastor iti kapitulo 6 iladawan na iti panangpilida iti pito nga diakono. Nga isumot maysa kadagiti napilid ta ken Esteban. Ken iti may kapito nga kapitulo kitaan tayo no iti sermon ni Esteban kadagiti sango iti Sanhedrin. Ken iti kapitulo 8, iyam amuna ni Pablo ken iti pan nakakonvertir iti yuno ko. Ngem sagbay tayo nakitaan dito Pastor, anya kadi iti pakaypunganan iti adal tayo. Daytoy ket masarakan iti aramid 6 bersikulo 7. Ay ito nakabsat ti pakaypunganan ti adal tayo ket masarakan iti aramid 6 bersikulo 7. Kidawan ta kini Pastor Gaspar iti panangbasa na. Kastoy ti kunana iti bersikulo 7. Ket rimangrang ay ti sao ti Dios ket ti bilang dagiti agsursuro umaduda unay sa di Jerusalem ket adu unay dagiti papadi simurot da iti pamati. Isu nga ibagbagana daytoy pakasentruan daytoy leksyon tayo ti daytoy nga lawas ayaten nga kakabsat kunana ditoy bilang dagiti agsursuro umadu unay. Kaya't nasaritaan, adu ti naguyugoy, adu ti nakarit, nga agserbimot ten kini Apo Diyos. Numampay iti panpanunot dakit nakulaapan idi, ngem gaputa ti trabaho ti Espiritu Santo, ket nangan anay kadakwada Pastor, makita tayo nga kuna na dito'y uray pay, dagiti papadi, dagiti mangidadaulo ti templo, na mati da, dagiti sursuro, dagiti apostoles, ken sursuro nga kayat ni Apo Dios nga pagbiyagan dagiti tattao. So ano makita tati Pastor kung napi di jay, tada itoy, di ba, kulam itatay ket nga sigunti sa una po Dios immado rimangay oray pay dagiti papade na converter da. Ket daytoy no kikita tati Pastor, iti kapitulo 6 ken 8 iti aramid adda dagiti audience. Nga imawat iti sao ni Apo Isus. Ngem kitaan taman Pastor adda dagiti English kunana ket Hebraist dagitoy dagiti Hebreo nga agsasao da ti Aramaic nga dagiti ket sursuroten da iti paglintegan dagiti serbisyo di templo ken maisalakan da gapo dagiti naimbag nga ramid da. Dagitoy dagiti audience nga sarsaritaan na ditoy nga kapitulo. Anya pa sino pa jay sumaruno nga audience da ditoy Pastor nga sarsaritaan na jay? No intuuden ta dagi kadagiti agbuybuya ken makasaksi
ket dagito iti awagan dati Hellenes. Dati Hellenes nga makunkuna, ket iso dayjay nga mangiparparangarang, nga dayjay panagsakripisyo, jagayang panakatayan ni Apo Jesus, bigbigan dan, nga iso dayjayan iti pagpatinggaan, iti panagserbi iti templo. Oo. Kaya nasaritaan nga rod, patkin dalaunay nga ni Apo Jesus, ket isunan dagi maudi anay daton iti templo. So nga dagiti saksakripisyon iti templo, ket agibusen dagiti maysa nga audience iti libro ti Aramid kapitulo 6, pastor. So ano, makita tayo ron din pastor, dito nga dua. At dagiti sumursurot pa lang, kadagiti lintag, ano ron ti templo, kanay bangaramid. Dagitoy, dagiti Hudyo. Ngam adama dagiti nagbalinan nga Grego, nga dagitoy kat binigbigdan pastor nga dagiti sakripisyo ni Kristo, ijay cross, When? amin nga serbisyo ti templo kat si Mardeng. When? Dagiti Hellenes kay bagana dijay, dagiti imado nga audience, dagiti imawat ken Kristo so nga rimangay nga nasayaat iti sao ni Apo Dios. Ket itatan pastor ket gapu ta umadon nga umado dagiti mamati. When? Itatan ket awanan dan iti gundaway nga agserbi ta idigot dagiti apostolaan ta basit pa lang dagiti mamati. Ngem dito ket umadon nga umado. Itatan, anya iti napanunod da, tapno iti kastaket mataraken, ken mataripato dagitoy. Dahito anya ti kunana iti Aramid 6, irugita man ijay versikulo 1, pastor, ken 2. Kasto iti kunana iti Aramid 6, 1, ken 2. Ket kadagiti nga aldaw, idi nga umado dagiti agsursuro, dagiti Hudyo ag Grego nagtanabutob da amay kaniwas ka dagiti Hebreo. Ta dagiti balo da ababay saan da amay kankano iti panagbibingay ngayon aldaw. Verse 2. Ket dagiti sangapulo ket dua inurnong da tigimong dagiti pagsursuruan. Ket kinunada saan amay parbeng abaybayan mi ta panangisuro ti sao ti Dios. Ket agserbi kami kadagiti lamisaan. So, nung kita data, pastor, ado dagijayan balo nga mabebean. When? Ta ado dagitin mamati. When? Ket kasapulan datotan iti agserbi kadakwada. Ket daytoy pastor, nga agserbi kadakwada isu nga nang pili da iti agserbi iti lamisaan, ken agserbi iti sao. So nga duha nga banag dadya pastor no kitaan ta. Agserbi iti lamisaan, ken agserbi iti sao. Ken no kitaan ta daytoy, siya sino dagiti agserbi iti lamisaan. Dagitoy ket isu ti inaldaw nga trabahon iti diakono nga saritaan na iti bersikulo 2. Nga kunana panangisuro ti sao ti Dios ken panagserbi mi kadagiti lamisaan. Ti panagserbi ti lamisaan pastor, isu dayjay panangtaripato da dagiti mabaybayan. So nga agpakanda, nya taripatunda. So nga ayatan nagayam ken kapsat. Nasayat daytoy nga sursuro. Ano duma adda dagiti mabaybayan ngem rumbeng nga agserbi ti lamisan. No dati gundaway tay nga mangted ikkan tayo, no dagundaway tay nga agpakan tayo. Tapasat daytoy iti panagserbi iti iglesia. Pastor, anya pa jay may kadwa jay nga panagserbi nga sarasaritaan na iti 6:4 iti Aramid. Kuna natin versikulo 4, ngem sa wen mintu kan kanayon, ti panagkararag, ken ti panangiskas kasaba, ti sao. Dahito may versikulo 4, dahito man dahi serbisyo nga mangyadal kadagiti sasaw. No di mo na kung nakita tayo pastor, may papanti panagserbi. Iti iglesia, panagserbi kadagiti balo, panagserbi kadagiti sabsabali. Ngem dahito may kadwa, dahi panagserbi ti sao. Dahito nga rod pang pangulo nga isuda iti mangpakanti na espiritualan. Nga dahito panangpakanti na espiritualan, isuda dagiti nadutukan. Nga addaan iti spirito kiniapo Dios nga mangilawlawag, mangpabileg iti na espiritualan akasasaad dagiti
muna ang mamati. So nga dagitoy dagigay nga imuna nga pangpangulo ti iglesia nga isuda iti mangpakan tina espiritualan. Isu nga yayaten nga gagagayem kang kakabsat. Datayo nga pangpangulo ti iglesia. Iti pangpangulo iti lokal nga iglesia. Dagiti panglakayen. Ket datay gayam iti tinudigan ni Apo Dios nga mangpakan iti na espiritualan kadagiti kamkameng tayo ti iglesia. Nga rod may nga karit kada tayo. Ang masapol nga titumunggal may sa kuma. Ket nananay ti panagadal tayo. Panagbiag an espiritualan. Tapno ti panangpakan tayo kadagiti kamkameng ti iglesia tayo. Kamkameng tayo kakabsat. Ket mapabileg damet. Tadaytoy itinangayaban ni Apo Dios kada tayo, Pastor. Pastor, kasano pa itinapasamak nga nagwaras iti panagministro. Nang nangruna daytoy ta maysa kadigi napili idi nga diakono ken Esteban. Ken Esteban daytoy ket nadutukan nga anak ni Apo Dios. Ket itinapasamak ken kuana ket inuburda ingana natay. Anya ti saritaan na iti Aramid 7:54 ken 55. Anya ti kunana? Kastoy ti kunana. Ket idi nangegda dagiti abanag nasakitan ti puso da. Ket ngaret ngetanda dagiti ngipenda. Ngem isu idinto as ipupunno iti Espiritu Santo. Ket si pepereng dagiti matana sa dilangit. Nakita nati dayag ti Dios ken ni Jesus nga agtatakder iti makanawan iti Dios. So no makita ta dito pastor ket inuburda ni Esteban. Ngayon ije original na dati sarda nga reb. Nga daytoy ket isu iti panagdiskurso ni Esteban iti sangwanan dagiti Sanhedrin ket daytoy iti kargana ket in bagana iti tulag asaan nga tinungpal dagiti anak ni Apo Dios. Ket daytoy nga tulag kaputasan nang itunungpal isu nga naipan iti damag ti panakaisalakan kadagiti hintel. Daytoy ti rason no apay nga inuburda ni Esteban. Nga pastor, iti pagsayatan na daytoy, daydi panangubor da kin Esteban, ket natay iso na, daytoy iti nagbalin nga bukel iti ebanghelyo, nagrosing daytoy ingana nagrampaya. So nga, ayun ta nagayam kin kapsat, kita nyo daytoy nga banag, idi nga ni Esteban ket naubor, na idadanas, ingana natay, ngam nagbalin daytoy nga iso iti bukel iti ebanghelyo, tapno agwaras iti damag ti panakaisalakan. So agayam no daduma mga sabatayo umay mo ti panakaidadanes kada tayo. Ngem ibturan tayo dayta ta agimulmula tayo iti bukel iti panakaisalakan kadagiti puso dagiti mamati. Pastor, anya pa iti makita pa iti jay. Idin nga naubor ni Esteban simrekmet iti buya ni Pablo. Anya ti kunana iti Aramid 8:1. Kunana ti Aramid 8:1, ket ni Saulo, inanamungan na iti papatay ni Esteban. Ket kadagiti nga aldaw na aramid ti maysa dakkel apan nakay dadanes. Ti iglesia nga daidi sa di Jerusalem, ket na iwarawarada amin kadagiti dagdaga ti Hudiya, ken Samaria, malaksid dagiti apostol. Makita tayo dito kakabsat, iti panaka idadanes ni Esteban, ket isumot iti panagparang itinagan nga Saulo. Nga dayto nga Saulo, ket makita tayo nga isuna iti mangipangpangulo iti panaka idadanes dagiti anak ni Apo Dios. So ngayaten nga kagayem ken kakabsat, iti dayto nga rod nga gundaway, mabigbig tayo na siya sino, maadal tayo na siya sino nga talaga ni Saulo. Ken no kasano iti panakabalbaliw na. Dahito iti makita tayo, Pastor, no kasano iti panang-introduce da ni Pablo nga kas maysa nga no kasano nga nagbalin nga apostol. So no makita tayo ditan Pastor ken manipod di panakaubor ni Esteban adda di jaya ni Saulo. Ket ito'y 8:1 nayamamod to ni Saulo. Ngem nagpatinggapay lang di jay. Ngem tatakit kita dati pastor di panagwaras iti damag ti panakaisalakan. Ket dito'y pay makita tayo pay nga uray pay dagiti Samaritano
dagiti tattao nga taga Samaria, ket dagitoy ket nabalbaliwan da pay, idinadamag da iti panakaisalakan. Anya ti saritaan na ti Aramid 8:24-25. Anya ti kunana, Pastor? Kastiti kunana ti versikulo 24, ket idi simungbat ni Simon kinunana, idaw dawatan dak ti Apo, tapno awan kuma kadagiti banag asinauyo ti umay kanyak. Verse 25, isuda nga rod iti kalpasan ti panang paneknekda, ken ti panangikas kasabada ti sao ti Apo, nagsublida sa di Jerusalem, ket ingkas kasabada ti Banghelyo, kadagiti adu a purpuro, dagiti taga Samaria. So, uray pa dagiti tattao nga taga Samaria, Pastor, na naidanon, iti damag ti panakaisalakan. Wow. So, nga ayaten nga gagayem ken kapsat, amangan tuno at dagiti tattao nga uray kada tayo, nga magidanon iti damag ti panakaisalakan. Santelang agtutugaw iti uneg ti pagtangan tayo, agtutugaw iti uneg ti iglesia, no di rumuar tayo, watwaten tayo, ti pamating adda kada tayo, ken idanon tayo, ti damag ti panakaisalakan, kadagiti tattao. Pastor, anya pa iti magitatadijay, idin nga napari ti damag, kadagiti taga Samaria, uray pa iti yuno ko nga taga Utopia, ket daytoy ket na converter pa. Anya ti kunan na iti 37 ken 38 iti kapitulo 8 iti Aramid. Kuna natin iti versikulo 37 ken 38, ket kinuna ni Felipe, no patkem ti amin na pusom, mabalin mo, ket simungbat ket kinunana, patkek, an Yesu Kristo isu ti anak ti Diyos. Verse 38, ket imbilin na apagsardengenda ti lugan, ket imulog da adwa iti danom, da Felipe ken Eunuco, ket binautisa ranna. Makita tayo dito, Pastor, nga ti Eunuco, ket addaan ti dakkel pasek. Ngem no mampay naddaan ti dakkel pasek, saan nga isu daytoy gayam iti nakatubeng ken kuana nga mga ammo ken Apo Jesus. Isu nga daytoy nga kababalin ti Eunuco managbasbasa. Nget idi natarusan na daytoy awan nga ruden iti manglaped ken kuana nga umawat ken Apo Jesus. Isu nga ayaten nga gagayem, iti gayam panakipasek tayo, iti panakiwaragawag ti Banghelyo. Adu dagiti tattao nga saan tayo nga ipagpagarup nga awaten da ti Banghelyo. Ngem no datayo gayam ket kadwate ti Espiritu Santo, akas kini Felipe, nga idin nga na-encounter na, when no, nasabat na, dagi agkasapulan ken kayat na nga mamuan ni Apo Jesus. Ket idin nga ni Felipe, ket inusaran ni Apo Jesus, ni Apo Dios, daytoy ket naddaan ti pannakabalin. Kastamet kada tayo, inton datayo ket idatag tayo ti biag tayo, akas kini Felipe kakabsat. Uray mampay dagiti tattao ket addaanda kadagiti na lalaing addaanda ti ngatwen iti publiko wenno ti gobyerno. No ni Apo Dios iti mga ramat kada tayo, awan nga rud imposible. Akas iti kapadasan ni Felipe. Wen Pastor, sunga yatan kita antaman anya iti panangrukod ta dagiti umuna nga pangpangulo iti iglesia ket isu dagiti diakono. Kasano da kadi idi nga pinili dagiti agbalin pastor nga diakono. Dahiti kat masarakan iti Aramid 6 versikulo 7. Anya iti kunana as Aramid 6 versikulo 3 kunakidi pastor. Versikulo 3 kunana nitoy, sumapol kayo nga rod kakabsat kada kayo ti pito a lalaki anaimbag ti damagda. Napnuda ti espiritu ken sirib nga isuda ti isaad tayo itoy nga Aramid. So nung kita tayo ti pastor nalawag nga rod nga saritaan na kunana jay umuna ket kunada jay ket naimbag iti damagda. Addan iti moral integrity naimbag iti damag na daytoy. Ket sala nga dayjay kunana pwede jay pastor ket napno ti Espiritu Santo. Ket daytoy nga panakapuno ti Espiritu Santo ket daytoy iti mangted iti nananay a panagserbina. Ta saan nga agserbi ti biag ti bukod na no di kiti agserbi sa bali. Ket saan lang nga dayjay ti may katlupay kunana jay pay pastor ket napno iti sirib. Ket daytoy isu dayjay the wisdom integrity kanang saon adda iti common sense kun adda dayjay pastor ket English ka dati adda common sense na amuna no anya iti kasapulan nga ited na kadagiti sabsabali ket dagitoy
diakono iti pastor ket isuda dagiti mapan mangbisita kadagiti pagtangan. Hala nga mga pangulo di iglesia agbisita tapay kadagiti pagtangan. Isuda iti umuna nga pangulo kadagiti pagtangan iti pagdaydayawan dagiti kakabsat. Di awan pa mo iti kapilya iti pagdaydayawan na lang pastor ket iti pagtangan da. Isu nga ustulaeng da jay araramiden tay nga care group nang nangro na di indrugim ditoy sagunto pastor. Iti ayan iti pagigibungan da iti pagtangan dagiti balbalay. Ngem dagitoy iti pilyon da kasapulan nga nagbarinda nga natanang naimbag iti pakamuan kadakwada napno ti Espiritu Santo ken napno met iti kapadasan da no may papan iti napraktikalan a panagbiag. Pastor, no dagitoy nga diakono tapaset ni Esteban daytoy. Amen. Kadagijay nga napili nga pito ni Esteban lang tinalatak nga rimwar. Itinagan na. Ngem anya iti napasamak idi nga ni Esteban ket inoborda pastor ta dito taman nga kitain no anya iti kababalin ni Esteban idi inoborda. Dito ket masarakan ijay Aramid 7 55 ken 56. Kasto iti kunana iti 55. Ngem isu idinto asi pupunno ti Espiritu Santo. Ket si piperreng dagiti matana sa dilangit nakita na ti dayag ti Dios. Ken ni Jesus ngagtatakder iti makatawan ti Dios. Verse 56 kunana, ket kinunana adtoy akit kitahek dagiti langit asi lulukwat ken ti anak ti tao ngagtatakder iti makanawan ti Dios. Ibagbaga na ditoy ayaten nga kakabsat dagiti na imatangan ni Esteban. Nga numampay isu na kitagsagsagaba. Pinatay daga po iti napintas nga ebanghelyo nga kayat nang ipadamag dagiti tattao. Ket iti Dios ket impakita namot kenkwana dagiti ngay panangted na ti liwliwa. Makitak ditoy nga ni Esteban numampay nagsagaba. Ngem ni Apo Dios impakita nan dagiti agpaay kenkwana. Kunana dito impakita nan ti dayag ti langit. Impakita nan no nya ti mapaspasamak ti langit. Nga ni Esteban napatibker iti pamati na, napatibker iti biag na nga numampay patayenda gapu iti nagan ni Apo Jesus at dagayam ti gururay. Isu nga yaten nga gagayem ken kakabsat. Dagiti diakono ti iglesia akas ken ni Esteban hantay kumanga agsanod, santay kumanga maupapay, no diket datayo amin kuma, ket agmaymaysa tayo, ket kitaan tayo ni Apo Jesus, ngay sutek balin nga inspirasyon tayo, nga numampay adu dagiti banbanag nga sangwen tayo, ayaten nga kakabsat, santay kumanga maupay, no diket agtultuloy tayo kuma, ngagserbi ken ni Apo Dios. Santay nga kunang diakono aklaeng, no diket datay kumalaeng kakabsat, ket idatayo ti tinudigan ni Apo Dios na ordinaan tapno ti kasta aramiden tayo iti pasek nga inted ni Apo Dios tumunggal maysa kada tayo. So nung gitaran pa hindi nga may sanga pa kakapadasan na di pastor numan pa'y idadanis da isunan. Awen. Ngem ikararagan na ida anyan nga nagmayat nga kababalin pastor iti maysa no duma iti panangi pangulo ti iglesia adda dagjay mangidadanes. Ngem iti naramid ni Esteban, imbes ko mga kabusor na dagiti nang idadanes kenkwana, anya tinaramid na, kinararagan na pay. Ayaten nga gagayem ken kabsat, umay iti kapadasan tayo nga no duma, at dati tattao nga magidadanes kada tayo, at dagiti ibagada nga nasan nga nasayat kada tayo. Ngem haan tayo nga suklian dayta iti saan nga nasayaat, no di kas ken Esteban, iti kaimbagan nga naramid na ket inkararag na. Gayem kabsat no dadagiti banbanag nga kapadasam itatanga kasta saan mo nga awiren iti sakit tinakem. No di ket pakawanem ikararagam tamakaited iti salon at iti pamatim kadayta. Anya may pastor ti mangitata iti kapadasan ni Esteban. Di makita tayo nga kapadasan dito ni Esteban ket dagiti man saan nga nagtakrot
nga pamati. Saan pulos nga limamiis nga pamati. Numampay na dadanas, numampay pinagsagabada, ti pamati na ket ti mebtebker. Dahito iti maysa kababalin kuma, iti maysa nga mamati kini Apo Dios. Sa langang nga dagiti diakonesa, diakono, no diket datayo amin. Nga daytoy iti kapadasan ni Esteban, masapul kuma nga no intayo makapadas kadagiti adu a panagsagaba, iti pamati tayo kuma kini Apo Jesus, ket saan pulos nga kumapsot no diket may ramot a nagbalin nga natigka. Juan Pastor, so nga, may sapay nga makita dayjay nasudi nga pamati ni Esteban. Nangulang datay natibker. Dati nasudi nga pamati. Nagbalin nga ni Kristo ket napudno iti panagbiag na. Daraman na. Wan. Ken may sapay dayjay pan na kay dadanes na isu daytoy iti nagbalin nga bukel nga naimula kadagiti puso dagiti tattao tapos kasta babaen iti panakay dadanes na rimampaya iti ibang helyo. So nga iten nga kabsat, no umay dagiti nga kapadasan tayo, agtalged tayo kinapa Isus. Tagrampaya iti pamati dagiti makaimatang kada tayo no magnatayo iti suot nga agbalin nga natalged natibker ken nasudi iti pamati tayo. Pastor, anya dagiti prinsipyo nga agnanayon nga madal tayo kadagiti umuna nga pangulo iti iglesia. Te umuna nga prinsipyo wenno kinapateg tapno ti kasta ket mamuan tayo dayjay nga isursuro absat daytoy eleksyon tayo nga iti diakono ket addaan ti dakkel nga pagrebengan ti iglesia tayo kakabsat. Iti panangidaulo na, iti panagdakkel ti iglesia, ken uray pay iti panangted na kumamot, ti panagserbis na, iti iglesia, ken uray pay dagiti kamkamang. So nga dahito iti makita tayo kakabsat, ti kinapateg ti trabaho, iti panagbalin nga diakono, ken diakonesa ti iglesia, ket may sagayam nga oportunidad, may sagayam nga bendisyon, may sagayam daytoy, iti instrumento nga ni Apo Dios, usarin na tayo, iti tong munggal maysa. So ayton nga kakabsat, iti panagalisto nga panagado dagiti kabsat iti inted dagiti diakono iti panawenda nga agserbi iti iglesia. Dagiti umuna nga pangpangulo iti iglesia agserbi ket daytoy nga panagserbi dakkel iti banag na ayaten nga kabsat. Isu nga no nayaban tayo iti iglesia ket paset na iti panakayab tayo agserbi tayo kadaytoy iti maysa nga agbalin nga kasisigod iti biag iti maysa a Kristiyano. Ayaten nga gagayem ken kakabsat daytoy nga adal tayo nang ted manen iti namnama kada tayo. Ket sagbay tayo nga rekpan daytoy kiddawon tayo kini Pastor Gaspar nga idalan na tayo iti kararag. Agkararag tayo amami nga nasantuan nga dat sa dilangit. Uwa po Diyos, dahiti manen nga lawas, na ipalagip kada kami, dagiti pagrebengan mi. Dagiti nangguyugoy kada kami, dagiti kapadasan ng nangruna kin Esteban. Uwa po Diyos, sapay lakadi, dagiti haan mi nga ekspektaren, when ekspektaren mi nga saan nga naaramid kada kami, ket haan kadi nga iso dahito timang pakapsot kada kami, no diket mapabilag kami kan kanayon nga naldaw, akumit kita laing kini Apo Jesus, ken dagiti karina kadagiti panagbiag mi. Bendisyonam dagiti nayat nga agbuybuya ken nagdingdingeg ken mangyad ken kadwami nga makin inadal dagiti sawom. Ket sapay lakadi, tay buray mo ti pambendisyon ti langit, manipo dita ken ti agnanayon. Amen. Ayaten nga gayem ken kakabsat, awisan da kay manen iti panagadal ito no minsan manen nga gundaway ket sapay kadi tati bendisyon ni Apo Jesus isu iti masagrap iti sagtunggal maysa kada kayo Dios ti agina amin kada kayo. Ayaten nga kakabsat. Thank you, Pastor. Thank you.